Lam singkop hinaulina. O Pulo Samosir, tano hagodanganki. Tongkat tunggal panaluan di kalangan semua insan manusia sudah cukup terkenal di belahan dunia. Tongkat tunggal panaluan adalah salah satu hasil karya seni suku Batak yang diukir dari kayu tertentu menurut kejadian yang sebenarnya, yang sangat unik, sakral, dan berkhasiat. Namun kita tidak tahu bagaimana asal-usul terjadinya tongkat tunggal panaluan. Pada zaman dahulu kala, hiduplah sebuah keluarga, Kampung Sidoburdobur, Panggulan, yang bernama Guru Hatauta bersama istrinya Lasindak Panaluan, yang mempunyai anak kembar, satu laki-laki dan satu perempuan. Hadirin yang berbahagia, bagaimanakah asal mula terjadinya tongkat tunggal panaluan tersebut? Marilah kita saksikan opera Batak yang berjudul Asal Mula Tongkat Tunggal Panaluan, yang dibawakan oleh Yayasan Pusuk Buhit Sakti, Kabupaten Toba Samosir, Sumatera Utara. Naskah dan sutradara M. Sori Mangaraja Sitanggang. Ah, inang soripada. 7 taon na bagas ma hita naung marhot marite. Alai apala di ombas on dope manggora mata ni pamuro. Sai anggiat ma nian anakta na laho ro on, anak silehon tua di hita tu joloan ni ari on, ate inang. Sai asi ma nian roha ni ompunta Mulajadi Na Bolon. Sai ditangihon ma pangidoanta marhite somba dohot alualunta. Setelah 13 bulan lamanya mengandung, Nasindak Panaluan pun melahirkan. Ternyata anak tersebut pun kembar. Satu laki-laki dan satu perempuan. Bah, nunga 8 taon hita mangkirim laho mangabingabing. Alai na boha do partubuanta, inang soripada, asa gabe songon on sitaononta? Tubu do nian anakta, alai linduang. Sada anak sada boru. Hurani di masa ni haleon on. Jala boha do ujung ni anakta on tu sogot ni haduan, ate inang? Ehe, amang sorijulu. Dia be na laho sidohononta? Ai ndang adong sijua na ro di toding banua on. Jala naung tarsurat do i di gurekgurek ni tanganta. Ingkon songon on sijaloonta. Holan somba dohot alualu nama sipagomosonta tu ompunta Mulajadi Na Bolon. Baen ma goar ni anak dohot borunta i. Ala na sogot nama ari papituhon. Pesta martutu aek mambaen goar ni anak dohot borunta i. Gabe ma tutu, inang soripada. Molo ninna rohangku, nian tabahen ma goar ni anakta on si Aji Donda Hatautan. Jala goar ni borunta on si Boru Tapi Na Uasan. Beha inna roham, inang? Molo na i do hape na sullok tu rohamu, amang, goar ni anak dohot borunta i, ba na uli ma i. Alai amang sori julu, las borhat ma jolo damang tu bagas ni parboruonta. Las togihon hamu ma nasida tu bagasta on, asa dipatupa angka ambuambuan na laho siulaonta marsogot. Horas ma di hamu pamoruonnami. Horas ma tutu rajanami. Hundul hamu ma. Songon na ro hamu rajanami. I ma da, di hamu pamoruonnami. Ninna rohangku asa borhat ma jolo hita tu bagasta. Alana marsogot nama ari papituhon, pesta martutu aek, laho mambaen goar ni angka maeman. Jadi ninna rohangku, asa obasi hamu ma jolo angka ambuambuan na laho siulaonta marsogot. Ba na uli amang rajanami. Beta hamu ma. Horas di hita sude. Horas inang. Horas. Ai naung ro do hamu hape? Nunga be inang. Angka dia ma inang na laho sihobasonnami? Oh, i ma da tutu. Pature hamu ma jolo napuran i atas pinggan, anggir pangurason. Jala tuktuki hamu ma jolo hunik. Las tangan hamu miak kalapa i da. Na uli inang. Di hamu parboruonnami, boha, rade be sude? Ai nunga ginjang ari, asa borhat hita mandapothon ulu punguan tu bagas parsaktian. Rade be sude amang, borhat ma hita. Antong, molo naung rade do sude, beta hamu ma. Pada zaman tersebut, untuk meresmikan nama anak yang baru lahir, biasanya diadakan pesta yang disebut pesta martutu aek, yang dipimpin oleh agama Parbaringin. Horas ma di hamu ulu punguannami. Horas ma tutu rajanami. Pahundul hamu nama. Dia do na ringkot asa pola ro hamu hu bagas parsaktian on? Na uli ma tutu ulu punguannami. Rade dison demban saur, na uli bulung situpaon, dohot harbue sakti, sakti madingin, sakti matogu. Gabe ma tutu jala horas. Dia do bonana, dia do ujungna, jala dia do na nidok ni demban saurmuna on? Na uli jala na denggan ma tutu ulu punguannami. Hata sigabegabe sihorashoras do amang. Na dapotan gabegabean do sada boru. Jadi marhite demban saurnami on, ala sadari on do ari papituhon pesta martutu aek, laho paojakhon goar ni anak dohot borunami on. Jadi marhite i, asa hamu ma na pasahathon goar ni anak dohot borunami on tu ompunta Mulajadi Nabolon. Ia goar ni anaknami on, si Aji Donda Hatautan, Jala goar ni boru nami on si boru Tapi Nahuasen, sidok boti ma jolo hami ulu punguan nami, boti ma. Gabe ma tutu jala horas. Nunga tangkas be Purba jala tangkas Angkola. Nunga tangkas husungkun jala tangkas hamu marboaboa. Jadi nuaeng pe di hamu hasuhuton bolon, jou hamu ma borumu asa dijujung saoan on tu pansur paridian. Hutonggo hupio hupangalualui ale ompung Mulajadi Nabolon, na manjadihon ulu na jadi simanjujung, na manjadihon mata na jadi sipanonggor, na manjadihon pinggol na jadi situmangi, na manjadihon igung na jadi situmanggo, na manjadihon pamangan na jadi simangkudap, na manjadihon tangan na jadi simangido, na manjadihon pat na jadi simanjojak. Ase patampe paojak, si Aji Donda Hatautan goar ni si minikmon. Ase patampe paojak, si boru Tapi Nahuasan goar ni si minikmon. Jujung di simanjujungna, abing di siabinganna, tuak di abarana, goar donganna saur matua. Mari ma hamu boru Sinangnaga ni Aek, ase paridi jala uras si minikmon, uras dagingna, uras nang tondina, bohalna sahat ro di ujungna. Amang Batara Guru Humundul, baen ma jolo gondang parorot. Inilah pesta martutu aek pada zaman dahulu kala untuk meresmikan nama anak yang baru lahir. Kita lihat ulu punguan membentangkan ulos ragi idup di atas pasir yang telah dibentuk. Kita lihat ulu punguan meneteskan minyak kelapa ke dalam cawan yang telah berisi jeruk purut untuk memastikan apakah tondi bayi tersebut berada di dalam badan. Kita lihat ulu punguan memandikan kedua bayi dan selanjutnya menyapukan kunyit ke tubuh bayi serta menguras bayi tersebut dengan jeruk purut. Setelah diuras, ulu punguan mengoleskan minyak kelapa ke dahi bayi. Kita Talihat ulu punguan mencabut pisau solam Debata untuk memberkati bayi tersebut. Kita lihat ulu punguan memohon kepada Mulajadi Nabolon sambil menarikan kain putih, agar kain putih tersebut diberkati oleh Mulajadi Nabolon sebagai pembungkus bayi, agar mereka di kemudian hari jauh dari mara bahaya. Demikianlah acara pesta martutu aek pada zaman dahulu kala, dan mereka pun pulang ke rumah diiringi dengan gondang sabangunan. Horas, horas, horas. Gabe jala horas ma tutu di hamu hasuhuton bolon. Nunga sun be ulaonta. Nunga tapaojak goar ni anak dohot boru di tonga ni bagas on. On pe, ia sidohononnami tu hamu on do. Ia na masa on, na so adat na so uhum do on. Jala na so patut masa tubu anak dohot boru di tonga ni bagas on, alai linduang. Ia anggo pangidoannami tu hamu, asa sirang hamuna sidapadua, so tung gabe sega hujoloan ni ari on. I ma sidohononnami tu hamu, mauliate ma. Mauliate ma di hami, ala na olo do hamu pasingothon jala mamagari hami. Gabe jala horas ma tutu rajanami. Horbo sitingko tanduk, siopat hapisoran, sisapang na ualu, parhorbo mangalilit, parmata mangalualu, manggagat ma i di balian, marngalungalu ma i di bara ni jabu, bulu duri ma i sanjongkal dua jari, angka poda nang hata na uli na pinasahatmu rajanami tu hami, ampuonnami ma i martongatonga ni jabu. Ima tutu. Sahat ma solu, sahat tu bontean, nunga tapaojak goar ni anak dohot borunami, sai sahat ma hita on tu panggabean. Ima tutu. Bulan berganti bulan, tahun berganti tahun, anak tersebut pun beranjak dewasa dan sangat susah untuk dipisahkan. Dan pada suatu hari, mereka berdua pergi ke hutan untuk mencari kayu bakar bersama dengan seekor anjing. Dan setibanya di hutan, di antara mereka timbul rasa cinta dan lupa akan dirinya bahwa mereka adalah saudara. Hingga hubungan mesum pun terjadi. Ito, nunga taulahon na so patut siulaon, na maralo hupatik dohot uhum. Boha nama hita? Tu dia ma hita laho? Jala molo mulak hita, boha nama annon dohonon ni damang tu hita dohot angka dongan sahuta? Molo tarida annon na sinuanmu di siubeonku. Dia be ito na laho sidohononta? Ai nunga tasuan pegenta martongatonga ni harangan, jala nunga tatuntul lomonta ala ni na marsihaholongan. Jadi nuaeng pe ito mangida marsogot ma i. Ito, unang mulak be hita tu huta. Tabaen ma jabunta i harangan on, ate ito. Na uli ito. Ito, adong boras ni hau. Boi do allangon i, lohean siubeonku. Boi do allangon i ito. Hau piupiu tanggule do i. Paima da asa hujangkit, asa adong allangonta. Ito! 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 Ai na boha do? Ito! Ai na boha do hamu? Melihat si Aji Panatautan dan Boru Kapinawiasan lengket pada kayu piupiu tanggule, ia pun meraung-raung dan menggigit ulos Siboruta Binauasan dan membawanya pulang ke kampung, seolah-olah memberitahukan kejadian, dan anjing tersebut pun menggigit ulos pakaian Guru Hatautan dan menarik-narik sampai ke hutan untuk melihat kejadian tersebut. Amang Hatautan, inang boruku, ai na boha do da bona masa on? Ai na boha do hamuna da bona? Amang bagianki, inangku. Inang da boruku, ai na boha nama inang partubuanku umbahen hutang na songon on. 8 taon na bagas ma hupaima ima ho inang. Hape ingkon songon on bagian i. Ompung Mulajadi na bolon, hansit na i sitaonon nami on. Ginjang inna porda tu toru pabarbaran, amang Hatautan, inang da boruku, amang hansit na i tu ginjang inna roha, hape dapatoru do inang Sibarang. Hurimpu parhunikan, hape na pargadongan, amang Hatautan, inang da boruku, boru da hasian, hurimpu parsaulian, hape na hamagoan do na masa on. Inang soripada, boru ni raja, unang sai tumatangis be ho, mulak ma jolo ho tu huta, asa alapi jolo guru panungkunan. Amang da amangboru nami. Rade dison demban saur dohot ringgit sitio soara di atas pinggan na hot. Na longkot do boru, borungku dohot anakku di atas haupiupiu tanggule. Jadi ninna rohangku, asa borhat ma jolo hita tu harangan. Beta hamu ma, Inang. Na Sindak Panaluan pun berangkat ke hutan bersama enam orang datu atau dukun, antara lain Datu Gulu Panjang na Uli, Datu Parjambulan na Melbus-elbus, Guru Mangantar Porang, Datu Sanggar Mulul, Datu Upas Mangalele, Guru Sanggar Pangururan. Amang datu nami, ida hamu ma anak dohot borungki. Palua hamu ma jolo nasida sian hau i. Na uli, Inang. Kita lihat Datu Gulu Panjang na Uli mencoba kekuatannya untuk melepaskan anak tersebut keluar dari kayu. Ternyata dia lengket. Demikian juga Datu Parjambulan na Melbus-elbus mencoba kekuatannya, ternyata dia pun lengket. Demikian juga Guru Mangantar Porang mencoba kekuatannya, namun dia pun lengket. Demikian juga Guru Sisanggar Mulul mencoba kekuatannya, ternyata dianya pun lengket. Demikian juga Guru Siupas Mangalele mencoba kekuatannya, ternyata pun dia lengket. Melihat temannya dukun yang lima sudah lengket di kayu, Datu Sanggar Pangururan lebih dahulu memohon kepada Mulajadi Nabolon. Hutonggo, hupio, hupangalualui ale Ompung Mulajadi Nabolon, na manjadihon butibutian botobotoon di toding banua on, na manjadihon uhum sitaonon di hami manisia on. Asa hungkus sirugirugi angur dohot singgolom, tangan manopa marhuhuali tu Ompunta Mulajadi Nabolon. Marsomba ma hami jarijari sampulu, pasampulu sada simanjujung. Tangihon ma jolo alualunami on. Hurutrut ma podompodom, husanggul ma jambulan. Jalo ma dembannami on, demban parsantabian. Ia do na laho silaohononnami, laho mangubati na masa on. Hei Sanggar Pangururan. Jala gorga ma mangihuthon parpeak ni manisia i. Jadihon ma i tungkotmu. Bahen ma i hitehite pasahat somba nang alualu tu ahu di sude nasa haporluanmu. Bahen ma goarna Tungkot Tunggal Panaluan. Pardomuan ni pangisi ni Banua Ginjang, Banua Tonga dohot Banua Toru. Taojak jala tatortor ma tungkot i dohot tortor pangurason Sipitu Saut. Di hamu amang dohot hamu inang, nunga tatangihon hata ni Mulajadi Nabolon. Jadi nuaeng pe mulak ma hita tu huta, asa tapaojak anak dohot borunta i gabe Tungkot Tunggal Panaluan. Na uli amang datunami, borhat ma hita. Maka dengan demikian, bahwa penghuni Tongkat Tunggal Panaluan menjadi tujuh orang. Satu, Si Aji Donda Hatautan. Dua, Si Boru Tapi Nauasan. Tiga, Datu Pulu Panjang Nauli. Empat, Parjambulan na Melbus-elbus. Lima, Guru Mangantar Porang. Enam, Guru Sanggar Mulung. Tujuh, Siupas Mangalele, dan tujuh binatang berbisa. Amang Batara Guru humundul, hubutbut ma tolong, husarbut riangriang, jalo ma napuranghon, napuran parsantabian, tangihon ma jolo hatangkon, hata na hasaktian. Gotap-gotap ni obut na pinulunpulunan, marasar borongborong di punsu ni alungan. Asa manortor ibotongku Si Boru Sopang Panaluan, Si Boru Melmel Bohi Siganjang Jambulan, pardauk ni gontingna songon hulhulan. Asa tapaojak Tungkot Tunggal Panaluan, hutortor boru Debata Sipitu Saoan, Debata na tolu sisada harajaon, asa andalu ma pangkirean ni bonang, asa ojak Tungkot Tunggal Panaluan, baen ma jolo gondang Silanglang Habungan. Horas, horas, horas. I pe, ingot ma ho disi, di bona pasogitmi. I pe, ingot ma ho disi, di Pulo Samosir. Hutatap ma dahu maliang i sian dolok pusukku hiti. Patar ma inang i di luat i, Pulo Samosir, tano hatubuanki. Tao ma, tao na mansai tio. Dos tu batu jaspis na mangkilong i. I do mangkaliangi hutangki, mambaen lam singkop hinaulina. O Pulo Samosir, tano hagodanganki. O Pulo Samosir. doli. Disi do sanggulonku. Sai masiholongan.